aallakaatinneqarpoq. Arsaalluni GM-ertunut tulluusimaarluni Grønlandsbankeni pingaarnertut aningaasaliisuuvoq. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit aningaaserivimmik sorlermi sullinneqarnerit apeqqutaanani illit aalajangersinnaavat sillimmasiisarfik sorleq atussanerlugu. Nanoq Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit. Isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoqmedia.gl. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Ilulissat arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Unammisut malinnaaffigisavut tassaapput G-44 Qeqertarsuarminngaanneersut aappalungusersunik atortut aappaluartunik taavalu unammivaat SAK Sisimiuninngaanneersoq uani unamminermi qaqortunik atisaqarlutik unammisut. Muminnissaq sioqqullugu G-44 ataasiarluni isertitsivoq uani unamminermi maannamut isertitatuaanngallartunik. Tumik tassannga isertitsiulluni Lars Ole Olsen. Tassalu unammineq maannakkut aallarteqqippoq. Muminnissaq sioqqullugu G-44 arsamik tigummingaatsiarnikuuvoq. Taamaattoq muminnissap qanilliartornerani SAK G-44 passersuisarfiata tungaanut pillattaanikuuvoq. Taakku arsamik siulliuniuttoqarnerani unillatsiartoqareersoq maannakkut G-44. Periarfissarsiorpoq Angutitaq Broberg. Tapajuk. Niels Erik Eriksen. Assorsuaq arsarluarpoq uani unamminermi. Suu. Ilini sumi inissisimanersut maluginiarluaqattaartaramiuk. SAK. Aamma inissaqartitaangaatsiarami. Suu. Ataatsimik pointeqarpoq semifinalimut ingerlaqqinniassaguni. Pointi nuliusoq atorfissaqartinngilaa. Uanilu G-44 ajugaariasaassaguni semifinalimik qulipeerinnittutut oqaatigineqarsinnaassooq. Taava SAK-kkut IT-79-ulu pissanganartorsioqqaalaartussaapput. Suu, aqagu. Aqagu. Lukas Svendsen periarfissarsiorniartoq arsaq SAK-miunit anisinneqarmat maannakkut. Tassa unammineruna aallartinngilaalaartoq, kiatit allattorsimaffiat nutaaq. SAK-miunit tunniunneqarnikuugami. Taamaattumik normutigut allannguuteqalaalaarnikuupput. Normu to-miut kiatilik pianeersarniusoq. Taanna allatut taallattaagaluarutip ippassaq aamma tunorlersaalluni assersuinermut aamma ilimini sunniuteqangaatsiartoq. Juusoq Zeeb. Lukas Svendsen. Nukannguaq Zeeb avammut Angutitaq Brobergimut tunniullugu Angutitaq qeqqanoorulluarpoq. Ala. Nukannguaq Zeeb niaqormatassilluarlugu. Angutitaq arsarluavissorpoq. Assut uani unamminermi aamma. Immaqa SAK-p qanoq iliuuseqarfiginerusinnaagaluarpaa taassuma tungaa. Suu. Assersuinermini inissaqartitaangaatsiaqattaarami taamatut akornusersorneqarpiaraanni arsaq inissilluarlugu tunniusseriartarnissaminut. Sanaam taannaannaanngilaq kinguarsimasutut arsallaqqikkami aamma. Inissisimariarami immaqa paarineqarsinnaanera malugineqanngitsoortarpasikkami SAK-rmiuninngaanniit, ingammik SAK-p taama arsartuit tunuartertigitillugit Angutitaq inissami annertoorujussuarmik tunineqartarami. Uanili qanoq pisoqarsinnaavoq. Ilasiannguaq Martinsenip Niels Erik Eriksenimut tunniutereeraa. Niels Erik iliminik maannakkut tunissassarsiorluni Mads Andersenimut. Knud Brandtimut tunniunneqartoq. Knud Brandt maannakkut siumut. Nukaakkalu Broberg. Unammineq kingulleq ullumikkut pisussaq nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartittussaavoq. Tassani unammissapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq, aamma T41 Aasianninngaanneersoq. Mads Andersen, Angutitaq Brobergimut. G-44 taarsiinissaminut maannakkut piareersarpoq. Normiinnannguaq tamanna nalunaarutigineqassagunarsivoq, arsartut arlallit maannakkut piareersartinneqaramik. Aammami unammersuarnerit suli ullualunni ingerlasussaammata nukiit pisariaqartinneqartut. Suu. Agguataarluarneqartussaapput. Qeqqanoorusoqartussanngorpoq. SAK-rmiut arsartuusiilaat sakattarneqarsimammat. Målip saavaninngaanniit SAK arsamik aallartissanngortinneqarpoq Bjarne Andersenip. Siumooreeraa maannakkut. Taanna tunniunneqartoq una qanoq naammassineqassanerpoq, taanna Knud Brandtip piareersimaffigissuarpaa. Taamaasilluni SAK periarfissarsillualaaraluarpoq. Saku Ratsip maannakkut isertinneqartussanngorpoq. Taanna Nuka Kaali Hansen periarfissarsillualaavissuaraluartoq. Ajanaartuulaaramiuk målmandip sassariartuaarnerat immaqa takunngitsoorsimallugu. Unammineq suli matuinneqartutut oqaasigineqarsinnaanngilaq. Paarlaasoqalerpoq. Mads Andersen. Maannakkut taarserneqartussanngorpoq. Nummer 21 kiatillip Saku Ratsipip taarsertussanngorpaa. Misilittagartulluartoq aamma. Suu. Taamatullu aamma misilittagaqarluartigisumik taarserneqarpoq. SAK-oraat, 39-nik ukioqalertussaanngikkuni ukioqalersimassaaq SAK-oraat. Bjarne Andersen maannakkut arsamik siumooruvoq. SAK-oraatip iserteriarsinnaavaa aammalumi iserteriarlugu. Ala. Taamaattorli sakkukinaalaarlugu. Kisianni taama inissamik taama annertutigisumik SAK-oraatip tuninaveersaagassaavoq. Ila. Unammissagaanni. Suu. Tassa taama inissaqartigigut qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Ullumi IT-79 paarlatsinnini iluatsilluartorujussuunikuuaa K-33. Aajuna. Aajuna. Lukas Svendsen isertitsivoq. Taamaasilluni G-44 marloraarpoq. Aajuna arsaq inissilluarlugu isertippaa. SAK maannakkut tassa qanoq iliuuseqartariaqarpoq. Suu. Uani unamminermi pointinik pissarsiniassaguni. Pinngitsoorani pointinik pissarsisariaqarpoq. Semifinalimut angussinnaanissaminut periarfissaqaannassaguni. Bjarne Andersenip siumut tunniutaa kia siulliuffigissanerpaa. Ittukusuk Isaksen. Muminnissaq sioqqullugu Ittukusuk takussaanipilussuugaluarami minutsit 10 siulliit mumereernermi maannamut soorluuna unikaallaammeqqasoq imaluunniit tunikulaneqarpallaanngitsoq G-44-miunit. Ila kisianni aamma arsarnermut G-44 immikkoortuani siullermi arsamik ingerlaartitsineranut massakkut sukkanerusumik saassussiniarsarisaqattaarneq atorniarsarigamikku. Arsarneq arriitsunnguamik naqqaninngaanniit ingerlaterusaarnerani Ittukusuk anguneqarsinnaasarnikuuvoq feeqqalluartoq. Massakkut sukkasuumik saassussikannerniarsarisaqattaarput pisarnermissut saamiata ikanneratigut. Nukannguaq Zeeb maannakkut arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Niels Erik Eriksenip arsaq apuutinngilluinnaqqissaarpoq, suli G-44 periarfissarsiorpoq. Ittukusuk. Ai, takussaannginneralaaraluarput. Straffiusinnaagami, suu. Aap, straffertitsissutaasumik iliuuseqarpoq. Taamaasillunilu G-44 uani unamminermi pingajussaa isertitsinissaminut periarfissaqalerpoq. Angutitaq Broberg aamma minutsit maannamut ingerlareersut iluanni takutitsilluaqattaaqisoq strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Qularnaalluinnartumillu aamma isertillugu. Angutitaq Broberg. Angutitaq tassa 18-ileereerpaa. Aap, 18-iinnarnik ukioqarpa aatsaat. Suu, ilaana. Tassa killiffia ajunngitsorujorujussuuvoq. G-44 semifinalernissaani qanillisorujussuanngoqqavaa maannakkut. Tikka naamavaa. Tikka naamavaa. Naareerpaa. Unnialiana. Aamma G-44 tassa Qeqertarsuarmiut timersoqatigiiffii marluk, Disko 76 aamma G-44. G-44 katersuuffiunerulernerata kingorna semifinalerpaalukasiit. G-44 aqqusaartareerpai. Ukiut qulit sinnerlugit maannamut immaqa ukiut 15-it missiliukannerlugit G-44 sunniuteqangaatsiarpoq nunatsinni pissartanngorniunnerit naggataarneqartarneranni. Inuttaasa kisitsisaatigissagunarsivaat qasseriarlutik semifinalimut anngussimanerlutik kisianni amerlapput. Suu, ilaana. SAK periarfissarsiorpoq. Knud Brandt, angutitaq Brobergimut uterteqqillugu. Nukannguaq Zeeb. Aamma ukioqqortujaalereeraluarluni aamma suli peqataalluartorujussuuvoq. Suu, ilaana. Nukannguaq aasaq manna 40-qiivoq. Nunanullu allanut unammisartut sungiusaasuanut ikiortaalluni. Aamma ukiut taakkua G-44 Qeqertarsuarmiut pissartanngorniuteqataasarneranni katersuuffiulernerata iluani iligiinni sunniuteqartorujussuulluni inissisimavoq. Alapa Thorning siornatigut aamma Kussak 45 Qasigiannguaninngaanneersoq peqataaffigalugu unammeqataasareersoq. Maannakkut G-44 sinnerlugu iserpoq Lars Ole Olsen 1-0-imut isertitsisuusoq taarserlugu. Niels Erik Eriksen aamma uani unamminermi ajunngivissumik maannamut takutitsisaqattaarpoq, taakkuuna talerpiata tungaatigut taaka ussersorpoq ikiorneqartariaqarluni, taamaattumik arsap aninerata kingorna ikiorneqartariaqassaaq. Naluara orlanermini singernermigut arlaatigut anniallassimanersoq. Takannali Bjarne Andersenimit ikiorneqarluni nikueqqareerpoq. Kisianni aamma tassa taamatut pikkorissiartornerni ingerlatiinnassaguniuk Niels Erik Eriksen aamma ukiut arlaleriarlugu qaangiuppata killiffia aamma pissanganartorujussuuniarpasippoq. Oqilallunilu aamma angissutsinik atorluartaramiuk. Suu. Saamimminillu isertitseriallaqqittorujussuusarluni. Maannakkut G-44 arsartuminik taarseeqqinnissaminut piareersarpoq. Nummer 19-imik kiatsilik Kai Peter Martinsen isertinneqassamaalerpoq. Erniinnannguaq kalerriutigineqarumaarpoq kina taarserumaarneraa. Sakoratsip. Sinatungaaninngaanniit ilummut nalutsiussanngorpoq. Aamma taarsiisoqartussanngorpoq. Niels Erik. Niels Erik Eriksen. Aamma unamminermi tulliuttuni G-44 pisariaqartilluartussaagamiuk, taamaalilluni unamminerup målimi pingasunik maanna nikigaffiulluni taama inissisimanerani Taarserneqarmat unamminermi tulliuttuni aamma takusaqattaakuttuussaaginnarsuarput. Suu. Qeqqanooriarneqartoq. Målmandi sakanneqarmat. Nukannguaq Zeebip isertitsigaluarnera atortussaatinneqanngilaq. Målimiittuusup eqqissimatitaangaatsiarnerpaatut oqaatigineqarsinnaapput imaluunniit illersugaanerpaatut nalittaasissap tungaatigut. Suu. Sakanneqarmat. Taamaattumik SAK arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Oj. Aporput. Ilasiannguaq Martinsen. Taavalu SAK-mi arsartut ilaat Malik Olsen. Arsap siulliuniuffiginerani aamma dommeri ussersorpoq. Tamanna nalaatsornikkut pisoq. Aammami arsaq periavissoramiuk. Suu. Siulliuniunnermiuna taama pisoqartoq. Taamaalilluni dommerip arsaq ammut nakkaaginnarlugu aallartereeraa maannakkut unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Mumereernermi Knud Brandt suliassaqartitaavallaarnikuunngilaq. Suu. Taamalu pueqqoq. Nattuinnaallunilu. SAK isertitseriarsutaasinnaasumik kinguneqangajattumik tunniussinerliungajavippoq. Arsartut arlallit G-44-mi taarserneqareermata taava tassa aamma iligiit isersimaqatigiit imminnut aamma sungiunniaqqaartussaapput, ukua taarsiinerit imminnut malisungaannaqattaaramik. Suu. Taamaattumik sivisunngilagut uku aqqanillit isersimaqatigiit taamatut isersimaqatigiinnerat uani unamminermi, taamaattumik inissisimaffinnik allannguilaarnerit taakku pereermata G-44 arsartut aamma nutaamik imminnut sungiunniaqqaartussaapput. Maanna tassa G-44 isertissallugu Peter Frederik Samuelsen piareertippaa, Peter Frederik Samuelsen Kussak 45 sinnerlugu aamma unammersuaqataasareerpoq illup iluani futsalimi arsaannermi aammalu silami arsaannermi. Kinguliaq aamma ilisarnarluartorujussuuvoq. Suu, ila. Kussak 45 sukaruttormat. Ataata Bror Samuelsen taamanikkut aamma imaannaanngitsoq ilagivaat. Ittukusuk Isaksen. Tassa G-44 oqqumoorpoq maanna. Suu. Mumereernermi. Anori sakkortorujussuanngikkaluarpoq kisianni ilaatigut sakkortusiallalaannguartarami taanna. Annertunngikkaluamik malunniutilaarsinnaavoq. Taava tassa taarsiisussanngorput kina taarsertinniarnerpa. Aajuna aniartorpoq. Normua takusinnaaleriarutsigu naarutigiumaarparput. Tassalu Lukas Svendsen. Aamma arsarluangaatsiareerluni. Arsarluarpoq. Taarsertippoq, suu. Lukas Svendsen 2-0-imut isertitsisuuvoq. Tassa tamakkinnguatsiarpai unamminerup ataatsip ingerlanerani. Suu. Paarlaasinnaanerit. I-44 tamakkerpai. Angutitaq Broberg. Maannakkut suli. Ai. Allanngoranngitsorujussuarmik arsarpoq. Suu, uani unamminermi. Iliminit naatsorsuutigineqarsinnaajuaannarluni. Ittukusuk Isaksen maannakkut toqqaannartumik isertitseriarsinnaanissaminut periarfissaqarpoq. Aamma qeqqanooriutigalugu måleriangajattutut taallugu aqisisoqarsinnaavoq, kisiannili Angutitaq aqisisuuvoq. Nukannguaq Zeeb isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Nukiit nutaat isertut aamma tunniukkiartualaalerpasipput qasujaassuseq eqqarsaatigalugu. Immaqa aamma taanna taarsiinissaq SAK-p pisariaqartissinnaavaa. Suu. Taamaaliulerpullu aamma massakkut normua takorpiarsinnaannginnakku 16-iorpasippoq, Arthur Fleischer maannakkut aniartorpoq. Nummer 15 iserpoq. Nummer 16. Nummer 16. Aap. SAK-mi nummer 16. Isaias Rosing. Aap. Maannakkut isertinneqarpoq. Minutsit 20 sinnilaarlugulu immaqa. Inulaarlugu. Inulaarlugu. Dommeri ilassuteqarsimassappat sinnilaarsinnaavaat SAK-p angumanniarnissaanut piffissarititaapput. Taavalu massakkut aamma pisarnertik malillugu taamatut tunuarsimaartigissagunik immaqa. Taanna ajornakusoorpoq. Ajornakusoortorujussuusinnaavoq, arsariaasertik allanngortittariaqarpaat. Pointinik pissarsiniassagunik. Ala. Isertitani aappigalluinnaqqissaarpai Angutitaq Brobergip. Peter Frederik Samuelsenip suliareqqikkuminarpasissorujussuarmik tunillualaavikkaluaramiuk. Suu. Nukannguaq Zeeb maannakkut. Siumulli arsap ingerlanniarnera kunnattoorutigineqalaarpoq. Taarsiineq suli ataaseq G-44 atorsinnaavaa. Sisamariarlutik taarsereerput, tassa maannakkut arsartumik taarsiinialerput. Takanna piareersartinneqarpoq nummer 26 kiatilik Nukannguaq Lukassen. Isuatungerpiaatigut arsaq siulliuniuffigineqareersoq Kai Peter Martinsen. Sinaaniit ilummut nalutsissalluni taaka piareersarpoq. Immaqa ilummunngaatsiaq nalunneqartussatut isikkoqalingajaavikkaluartoq, kingumut Sakurat Zeebip tunniutilaaginnarpaa. Bjarne Andersenip arsaq maleruusaalaaginnarpaa, G-44-miut kingulliullutik arsaq attormassuk. Suu. Taamaattumik måli saavaninngaanniit SAK aallartisussanngortussanngorami. Kisiannili siuariarnissaminnut nukingernerusariaqarpoq. Suu. SAK uani unamminermi pointinik pissarsiniassaguni. Minutsit 16-it iluanni ajornavinngilaq målinik pingasunik kinguaqqagaluarluni. Suu. Allannguisinnaaneq kisianni iliuuseqarusussuseq. Suu. Takutinneqarnerusariaqarpoq taama pisoqassappat. Illuatigut aamma G-44. Oj, Sakuatsip. Alianaarpoq. Alianaartitsillunilu alianaarpoq. Målit sisamat. Suu. Ajornakusoortorujussuuvoq SAK-mut aamma unammineq aallartimmalli. Unammineq aallartimmalli G-44 arsamik tigummingaatsiarnikuugami taamaattumik unamminerup tamaanga killinnerani taama kisitsisit inissisimanerat taamaammat tupinnarpallaanngilaq. Suu. Asiannguaq Martinsen nummer 22 kiatilikanivoq. Taarserlugu iserpoq Nukannguaq Lukassen nummer 26 kiatilik. Nukannguaq aamma 18-iinnarnik ukioqarpoq, ila inuusukkaarpassuit G-44 sinnerlugu ukioq manna sassarput assut. Takulluarnarpoq aamma kinguaariit taamatut nikikkiartulernerat. Suu. Aamma immaqa G-44-miinnaanngitsoq maluginiarparput. Aamma SAK agguaqatigiissillugu 22-nik ukioqarput. Tassami aajuna nukissanik ulikkaarluni. Isertitsissutaasinnaasumik. Målmandip iliuuseqarluarneratigut. Peter Frederik Samuelsen. Isertitseriarnissaminut periarfissarsilluaraluarpoq. Tassa tunniutiinnartutut pissuseqartut takuneqarsinnaapajaalertut soorlu SAK arsartui presseriunnaarput aamma. Aap. Maamma qasujaassutsikkut piareersarluarsimannginnerup ilaatigut kingunerisinnaasarpaa tassunga killinnermi nukiit atorsinnaasut. Ippassarmi naligiinnarnermi tamarmik marloraarlutik H-33 unamminerminni. SAK nukippassuit atornikuuai. Suu. Taamaattoq. Tassa ullup unnuallu ataatsip ingerlanerinnaanni qasuerniartarneq nunatsinni unammersuariaatsip taama isikkoqarnerani tamanna sakkortunaarneqartarpoq ukiut ingerlaneranni. Suu. Tassami ilinniutigisinnaavaat maannakkut pisoq, aatsaat taamannaannannguaq ukioqarunik uunga unammersuarnermut peqataaneq ilinniutitut tigullugu ingerlaqikkuttoorsinnaapput, kisianni aamma suli mattunneqarsinnaanngilaq, femminngorniunnissamut immaqa periarfissaqarsinnaaneq suli unammineq ataaseq aqagu ingerlanneqareerpat pointinik sisamanik pissarsisinnaanermik anguniagaqarsinnaagamik. G-44 maannakkut suli periarfissarsiorpoq arsarlu anisinneqarmat sinaaniit ilummut talutsissallutik taaka piareerput. Kent Olsen siumut tunniussereersoq SAK maannakkut periarfissarsiorpoq. Angutitaq Broberg. Nukannguaq Zeeb. Tassa minutsit qulingiluat sinnilaarlugit amigaataapput, apeqqutaagannarpoq dommeri uani unamminermi switchiusimassanersoq. Allanngortoqarujussuarnissaa maannamut. Suu. Ilimanaateqanngilaq, unammineq aallartiinnartorli malunnarsivoq G-44 uani unamminermi aqutsisuunerusutut inissisimasoq. Ukioq manna pissartanngorniunnerni suli maannamut takunngisagut unamminermi tulliuttumi takussussaavugut. Suu. T-41 Aasianninngaanneersoq. ATA Tasiilaminngaanneersoq peqataasinnaajunnaarmat peqataasussanngortut T-41 Aasianninngaanneersoq Nagdlunguamut Ilulissaninngaanneersumut, ippassaq Nagdlunguaq UB-83-imut, quleraarluni ajugaavoq UB-83 ataaseraartoq. Takussavarput unammineq tulliuttoq qanoq naammassineqarumaarnersoq. Takorluugaq ajorpasinngitsorujugaluarpoq. Tassa taamatut uniungaatsiartoqartillugu arsarlu anisillugu ungaataanungaatsiaq pitillugu arsamik piareeqqasoqartuarnera taanna unamminerup utaqqisaqattaarfiunngitsumik. Suu. Ingerlaneranut iluaqutaasupilorujussuuvoq. G-44 maannakkut periarfissarsiorniartoq SAK-minngaanneersup. Dennis Alatap arsaq anisereeraa. Sinaaniit G-44 arsamik aallartitseqqaarpoq. Minutsit qulit amigaataalerput inulaarlugit. Peter Frederik Samuelsen isertitseriarpoq. Ilulissat arsaaffittaavata eqqannguani najugallit maani tamassa iluatarujoorput. Suu. Ittuannisaaruusaannga. Pikkua kollegiat isikkiminnginnersaarpasipput. Aammalumi pikaniittut inissiallat. Arsaaffiup ungalungajallugu inissisimasut ungasilaaraluarlugu malinnaakutsoorsinnaapput. Immaqa arlaatigut pisoqaraangat takuteqqinneqaraangata fjernsynimi qivialaaginnartoq. SAK maannakkut arsamik ingerlassivoq. Tassa minutsit arfineq-pingasuujunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Taanna nalunaaqutaq arfineq-marluk missaani unammineq tulleq aallartittussaavoq. Aqagu aamma nalunaaqutaq ataatsimut unammisaqattaarnerit aallartissapput. Ittukusuk. Suli nukissaqarluarpoq. Immaqa nillulaalersimariarami. Aajuna isertitseriarnissamut periarfissaq. Uu, iluatsingajappaa Nukannguaq Zeebip tunersersaalluni. SAK-p isertitseriarnissamut periarfissarsilluaraluarnera akornuserluarpaa. Suu. Aajuna arriisinneranut takuarput Nukannguaq Zeebip angumereqqarluinnarpaa Nuka Kaali Hanssonip. Iserteriaraa. Målimiittuusoq qaangeraluarpaa. Suu. Ittualli. Pisassaanngilaq. Killissaa tikivillugu Nukannguaq tassa akersuuttartutoqaavoq. G-44. 3 mod 2. Aamma SAK-oratigipput tunniutiallassinnaavaa. Kingusinaalaarami. Kingusinaalaarami. Suu. Siusinnerusukkulli. Aamma SAK-oraat pussersorfigivaa. Centereqquaniit G-44 arsamik aallartitseqqissaaq. Tassa soorlu nalunngereeripput Ilulissat taamatut unammersuarfiusoqartillugu Ilulissarmiut isiginnaartartut timersortartunut malinnaalluartartorujussuugaluarput. Aasaq mannali silap atoruminarpallaannginnerata massakkut soorlu takussutissariinnaraa unammersuarneq nipituumik isiginnaartunik amigaateqarfiulaarpasittoq. G-44 suli maannakkut periarfissarsiorpoq. Angutitaraasiit taavunga pillussimagaluarpoq venstre backiat. SAK 15 ud, 19 ind. SAK arsartuminnik taarsiinialerput. Angutinnguaq Filemonsen nummer 19-imik kiatilik isertussanngorpoq. Bent Pedersen nummer 15-imik kiatilik taarserlugu. Siusinnerulaarsimasinnaagaluarpoq. Suu. Immaqa. Kisianni tassa nammineq iligiittut aalajangerneq taanna akisussaaffigivaat. Tassa silassaq malillugu allanngunngippat qujanartumik arfininngorpat ullorfinaalerfik silaginniarpasippoq. Suu. Seqinnerluni. Taamaannianngitsormi. Taamaappoq. Ullormiit ullormut silassaq allanngorillattaarpoq. Qaammatip ulikkaartutut pissuseqarnera silamut allanngorartitsingaatsiartartoq ilisimaneqarpoq. SAK suli maannakkut periarfissarsiorpoq. Tamatumuuna iluatsissanerpaa? Iluatsippaami. Iluatsippaa periarfissaq. Takkutillattaarnikuuvoq Nuka Kaali Henssonimut. Taamaalilluni SAK-p maannamut isertitatuaa. Nuka Kaali Henssonip isertippaa. Målmandia soorlu aamma arlaatigut anniaateqarpasilaartoq. Aap, takanna qilusoorunarpoq. Tassa sila nillerami nillorsimatillunilu tassanngaannaq nikeriasaarneq aamma timimut nukinnut peqqinnanngitsorujussuusinnaarpasikkami. Tassalu taarsiinerit tallimat pisinnaasut G-44 tamakkereerlugit. Suu. Taamaattumik Knud Brandt. Immaqa unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarsimassappat arsartut ilaat. SAK-oratsiip soorluuna målinittussanngorlugu. Suu. G-44 inissinnialeraa. Orluarsilluniuna singernermigut annerpasittoq. Minutsini marlunnik dommeri ilasivoq. Ilasivoq, suu. SAK-oraat målinut maannakkut ingerlavoq. Tingisoq takussanerparput målilaarsinnarluni. Ajoraluartumik takanna Knud Brandt suli passunneqarpoq. Suu. Kisimi målimiittuussaguni unamminermi tulliuttunut sunniuteqariaannaavoq. Soorlu immikkoortumi aappaani takugipput, SAK-kormiut saassusseriataarneranni Arsarnermik atualluarnermigut isertitsinissaraluaq periarfissaq annertooq aamma annaannikuuaa. Målmandi taamatut misilittagartuuvoq aamma arsarnermik paasisimasaqarluartut iliginnut annertuumik sunniuteqartarput. Uggornarpoq. Qanorluunniit iligiit illersorngitsigigaluaraanni kikkuugaluartulluunniit. Suu. Unammersuarnermi peqataasut, taamatut unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarlutik ajoqusernerat takullugu nuannerneq ajorami ugguaqataanartarpoq. Kikkuugaluarpataluunniit iligiit. Tassa soorluuna akiutinut ikineqartariaqarniartoq Knud Brandt. Suu, takanna ajoqaaq. Assut. Tassa maannakkut unamminerup naammassiliivinnerani G-44 semifinalimut anguttutut oqaatigineqarsinnaanngorpoq. Ajoqaaq, ajoqaaq. Suu. Minutsit pingasut. Aap. Tassami Knud Brandtip akiutinut ikillugu taakunga inissinniarnerani utaqqisoqaqqaalaarmat. Taamaattumik dommeri minutsini pingasunik sivitsuivoq maannamiit. SAK isertitsereersoq maannakkut arsaanneq ingerlaqqippoq. Qimmaallaatigerpasikkaluarpaat. Suu, kisianni minutsit pingasut. Suu. Arsaannerup iluani piffissarujussuunngilaq, silami arsaanneq eqqarsaatigalugu. Peter Frederik Samuelsen uataanut tunniussereersoq. Suu. G-44 periarfissarsiorpoq. Ala. Inuusuttuartaasa ilaat. Suu. Peter Frederik iserluartutut oqaatigineqarluarsinnaavoq. Piffissami annertoorujunngikkaluartumi iliuusai ajorinnangassaanngeqaat. Nukannguaq Lukassen. Periarfissarsioqattaarpoq. Nukannguaq Zeeb isumatusaarpoq. Suu, sekundit ingerlarujoornissaat pinerullugu. Taakku Nukkaminut tunniuppaa. Suu. Sakurat Zeebimut. Ittukkut Suki Isaksenimut ingerlateqqillugu. Mailimaisinnaavarput unammineq tulliuttoq isiginnaartoqarnerujumaartoq. Unammisussat tulliit tassaapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Aamma T-41 Aasianninngaanneersoq. Ullumikkut angutitap taamatut tunniussinerliornera immaqa ataasiinnaavoq. Aap. Tassa unamminermi sivitsuutaasut pingasut, minutsit pingasut naammassingajalerput. Taamaalilluni Sakurat Zeeb pissartanngorniunnermi peqataasarnerpassuarmini aamma oqaluttuassaaq ilaa. Suu. Aammagooq målmandiunikuuvoq. Målilaarsinnarluni. Suu. Målini illersimisunngoq. Pissutaasoq. Pissutaasoq ugguaqataaneraluaqisoq. Suu. Tassalu unammineq naammassivoq G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq tallimanngorpat semifinalimi unamminissaminik qulakkeerinnippoq. Sorlermi kikkunnullu unammiumaarnerat suli inissinngilaq. Tamanna aqagu unammisaqattaarnerit naammassippata aatsaat. Sisamanngorpat unammineq kingullerpisussaavoq B-67 aamma T-41. Kisianni taakkua allaapput, aqagu paasissuarput. Kisiannili puljip aappaaniit kikkut semifinalip aappaani unammiumaarnissaannut taanna aamma aalajangeeqataasinnaagami. Suu. Taamaattumik sisamanngorpat unammineq kingulleq nalunaaqutaq ataatsimut aallartittussaq. Aatsaat naammassippat G-44 kina kikkut semifinalimi unammiumaarneraat paasinarsiumaarpoq. Taava erniinnannguaq uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqartussaavoq. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqartup avammut nalunaarutiginissaa suli utaqqineqalaarallarpoq. Uanilu unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq G-44-minngaanniit nummer 6, Angutitaq